Уус Алдан улууһа Саха сиригэр саамай элбэх герой дьонноох улууһунан биллэр. Гражданскай Аҕа дойду Улуу сэриитин, дьоллоох олоҕу тутуу, үлэ аҕыс геройдара Өлүөнэ өрүс илин эҥэрин биир кырдьаҕас улууһун ытык сириттэн үүнэн-үөскээн, силигилээн сириэдийэн тахсыбыттара. Байаҕантай нэһилиэгэр гражданскай сэрии геройа, культ армеец Гаврил Васильевич Егоров Бартыһаан Дьөгүөрэп Уус Алдан, Таатта, Нам, Кэбээйи сирдэригэр сүүрбэттэн тахса оскуоланы, балыыһаны көҕүлээн салайан туттарбыта. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Днепр өрүһү өстөөхтөн былдьыыр кырыктаах кыргыһыыларга көрдөрбүт хорсун быһыытын иһин Советскай Союз Геройун үрдүк аата Владимир Денисович Лонгиновка иҥэриллибитэ. Данил Гаврильевич Бурцев Чараҥҥа тэриллибит «Маяк» колхоз председателинэн, Хоро сельсоветын председателинэн үлэлээбитэ. Сэбиэттэр бүтүн Россиятааҕы куоталаһыыларыгар бастаан «Үлэ геройа» диэн наҕарааданан наҕараадаламмыта. Елизавета Ивановна Бурсова, аатырбыт Победа колхоз чулуу ыанньыксыта, бэһис ыҥырыылаах Верховнай Советын депутата, саха дьахталларыттан бастакынан социалистическай үлэ геройун үрдүк аатын ылбыта. Анастасия Семеновна Копырина социалистическай үлэ геройа, Саха сирин усулуобуйатыгар боруода ынахтар үрдүк ыамы биэрэр кыахтарын дакаастаабыта. Николай Дмитриевич Бурнашов трактористан саҕалаан председательгэ тиийэ үүммүт, Үлэ Албан аата орден толору кавалера, улууска тоҕус төгүл бастаабыт үрдүк үүнүү звенотун салайааччыта. Көҥүл иһин илбистээхтик сэриилэспит, фашиһы утары 18 атаакаҕа кыттыбыт хорсун-хоодуот буойун, Россия Геройа үрдүк наҕараада хаһаайына Михаил Михайлович Стрекаловскай. Россия Федерациятын үлэҕэ геройа наҕараада хаһаайына, Үлэ Албан аата орден толору кавалера, республика бочуоттаах олохтооҕо, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын государственнай бириэмийэтин лауреата, Уус Алдан улууһун удьуор бааһынай хаһаайыстыбатын баһылыга Михаил Николаевич Готовцев. Герой дьонноох Уус Алданнар олох, үлэ бары эйгэтигэр аҕа көлүөнэ чулуу дьоммут улууһу инники күөҥҥэ таһаарбыт үтүө үгэстэрэ, билиҥҥи үүнэр ыччакка герой сулуһун суһума буолан, утуму салгыы үрдүккэ, кэрэҕэ, айымньылаах үлэҕэ угуйа, ыҥыра туруохтун.